Yohanes, katong ni seng ada beras lai. Minya tanah su abis dipupur, su karing. Bali la isi. Bali la isi. Lalu tarada uang par katong mau bali deng isi. Itu kaya tarada iman, yakin saja, berkat tu pasti ada. Tuhan tu seng buta, goblok. He, Tuhan tu memang seng buta, tapi Tuhan tu bilang berdoa dan bekerja. Kaya se cuma tidor, tar pi ojek sana, par pi cari uang, ana pung susu su abis sana. Lah barang se pung aer susu tu su abis. Bagimana akang seng habis? Ose yang kas habis akang. Tong tara tudu Fatima e, tong tara tudu. Tudu Fatima begitu, curi, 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 kurang ajar. Curi, curi, kurang ajar. Tong cuma bilang yang tersinggung terlibat. Eh, binatang, tatang, tatang, tatang. Anes, se ni mo tanya se. Apa tu? Se tu masih ada hubungan deng akang maya-maya itu ka? Maya yang kampus ka, yang kampungan ka? Seng ada lai. Itu cuma mitos saja. Beta su buang beta pung jurus-jurus itu samua. Se pake jurus apa? Mitos apa? Se bicara jujur par beta, Anes. Jujur apa lai? Nah, itu cuma mitos. Mitos, katong pi sambayang, katong panggil pendeta, katong sambayang. Ya, seng sambayang aja, beta yakin. Ya sudah, mari katong sambayang. Di balik suami yang ojek, pasti ada bini yang mata uang. Remix. Pasti bisa sambayang, beta yakin se. Iyo, se pi ambil uang, ambil uang macar deng piring yang kita makan semua. Capat sudah! Alang, ya! Se jujur, se. Mara gonggong lai deng akang. Uangnya tinggal 5.000 saja ni. Katong sembayang deng akang. Ingatan se buka se pung hati. Sembayang saja, Tuhan pasti lipat gandakan akang. Ini sembayang par Tuhan tu. Yang dengar jumlah. Se pung hati tu, se buka hati tu bae-bae. Jang talalu marah-marah ka. Sembayang, sembayang abis baru katong dua baku marah, katong dua baku kancing bayar. Batangan sana, beta berdoa. Gampang itu. Tuhan, beta bawa beta laki ni for Tuhan. Tuhan tau dia pung isi hati, Tuhan tau dia pung pamalas, Tuhan tau dia pung samua-samua. 5.000 terakhir ini Tuhan, katong kasi for Tuhan, for katong pung nazar. Tuhan nanti berkenan for dia. Ini Tuhan katong pung doa. Amin. Se tadi berdoa seng? Se berdoa. Tersentuh skali. Taru bakalakuang. Beta su berdoa par Tuhan Allah tu, se harus hati barsih. Hari Minggu la bawa uang tu pi gereja. Iya, beta bawa uang ini. Yohanes! Tadi beta ada taru 5.000. Tuhan lipat gandakan uang itu. Yohanes, ose badiri. Ose ada basisip uang. Tuhan, Tuhan, ose badiri. Ose badiri. Tarada apa-apa, ah! Eh, se kaluar. Se kaluar, se kaluar. Dalam rangka apa? Se kaluar, kaluar, kaluar. Se basisip uang. Kaluar, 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 kaluar. Rumah tangga apa yang bini mata uang kaya bagini nih, Tuhan Allah? Your body mic check, one, two, 'cause it ain't the party. 'Cause it, show me what it do, 'cause it do, 'cause it ain't. Show me.